ဢေႃး တြႃး ၶျိတ်ႉၶၼ်ႇ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ပရိ တရားတော်မြတ်သည် အတန်တန်သော ဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ကာကွယ်တားဆီးနိုင်သည်ဟု ဆိုငါးသော်လည်း ပရိ ရွတ်ဖတ်နာယူနည်း မကျပါက အကျိုးရမည်မဟုတ်ချေ။ ဆေးဝါးဟူသည် ရောဂါကို ပယ်ဖျောက်ရန် စီမံထားသော ပစ္စည်းဖြစ်၍ ဆင်ရာရောဂါကို ပျောက်စေနိုင်သည် မှန်သော်လည်း အညွှန်းအတိုင်း မလိုက်နာဘဲ သုံးစွဲလျှင်ကား ဆေးအကျိုးကို ခံစားရမည်မဟုတ်ချေ။ ထို့အတူပင် ပရိ တရားတော်တို့မှာ ရွတ်ဖတ်နာယူသူတို့၏ ဘေးရန်ကင်းကွာရေးအတွက် ဟောထားသော တရားတော်များ ဖြစ်သော်လည်း ရွတ်ဖတ်နာယူရာ၌ ဆိုင်ရာညွှန်ကြားချက်တို့ကို မလိုက်နာလျှင်ကား လိုအပ်သောအကျိုးကို ရနိုင်မည်မဟုတ်ပေ။ ထို့ကြောင့် ရွတ်သူနာသူတို့၌ လိုအပ်သည့် အင်္ဂါတို့နှင့် ပြည့်စုံမှသာ ပရိ တရား၏ အကျိုးကို ခံစားရမည် ဖြစ်ရာက ပရိ ရွတ်သူ အင်္ဂါပြည့်စုံစေလျက် ရွတ်ဖတ်ပါမည်။ နာသူတို့ကလည်း မိမိတို့ အင်္ဂါပြည့်စုံစေလျက် နာကြားကြပါကုန်လော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃsamagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi icchatariṭṭhasūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. အို သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ ချမ်းသာခြင်းအကြောင်း ကောင်းမြတ်သော မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို လိုလားတောင့်တကြပါကုန်သော နတ်လူအပေါင်းတို့သည် 12 နှစ်တိုင်အောင် ရှာဖွေကြံစည်ခဲ့ကြပါကုန်သော်လည်း မသိရှိ မရရှိခဲ့နိုင်ကြပါကုန်။ မကောင်းမှုမှန်သမျှ ပယ်ဖျောက်တတ်သော သုံးဆယ်ရှစ်ဖြာ မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို ဝိသုဒ္ဓိနတ် ဘုရားမြတ်သည် တလောကလုံး၏ အကျိုးစီးပွားအလို့ငှာ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါသည်။ ထိုသုံးဆယ်ရှစ်ဖြာ မင်္ဂလာတရားတော်မြတ်ကို သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ Yammaṅgalaṃ dvādasāhi cintayentu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Maṅgalaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အိုသူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မည့် ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်၏ အရှိန်အဝါ ဩဇာအာဏာကို စက္ကဝလာ ကုဋေတစ်သိန်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်၏။ ဤရတနာသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဝေသာလီပင်၌ ရောဂါထူးခြား ဘီလူးများနှင့် အစာရှားပါးခြင်းတို့ကြောင့် ဖြစ်ပေါ်လာသော ဘေးသုံးမျိုးတို့ကိုလည်း လျင်စွာ ကွယ်ပျောက်စေခဲ့ဖူးပါသည်။ ရတနာသုံးပါးတို့၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးများကို အထူးတလည် ဖော်ပြဟောကြားတော်မူအပ်သော ဤရတနာသုတ်ပရိတ်အရဟန္တာကို အရှင်အာနန္ဒာမထေရ်ကဲ့သို့ ကရုဏာစိတ်ကို ဖြစ်စေ၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ ရိုသေလေးစားစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samattiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, Lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti. Tisso sariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānasariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto chicchāpi tānāni apabbakkhātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā appapā so tassa paṭicchadāya appapātā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge Gimhānamāsi paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotūti. Ratanaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အို သူတော်ကောင်းတို့၊ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့် နတ်အပေါင်းတို့သည် ကြောက်မက်လန့်ဖွယ် အာရုံအမျိုးမျိုးတို့ကို မပြနိုင်ကြပါကုန်။ ဤမေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်ကို နေ့ညမပြတ် ထပ်တလဲလဲ ဆွေးနွေးရွတ်ဖတ် ကြိုးစားအားထုတ်သူသည် ချမ်းသာအေးနိုး အိပ်မက်ဆိုးကင်း ချစ်ခင်လူနတ် နတ်စောင့်တတ်လျက် လက်နက်ဆိတ်မီး မရောက်ဘိခေ စိတ်လေးတည်စွာ မျက်နှာကြည်လင် သေလျှင်မတွေ သေသောအခါ ဗြဟ္မရွာ လာရာ မေတ္တာကြိုးဟူသော လင်္ကာအတိုင်း မေတ္တာကြိုး 11 မျိုးကို ရရှိနိုင်ပါသည်။ ထိုမေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်တရားကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါအံ့ ကောင်းမြတ်သောစိတ်ထားဖြင့် နာကြားကြပါကုန်လော့။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yaṃ hi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, tamettaṃ vihāramidhamāhu, diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အို ကဒါကလံ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ နတ်မဏ္ဍာန် နတ်စစ်နတ်ဝါသည် လျင်သောအစိတ်ရှိသော မြွေမျိုးအပါအဝင် သတ္တဝါမှန်သမျှတို့၏ ပြင်းထန်သောအစိတ်ကို ဖျက်ဆီးနိုင်စွမ်းရှိသကဲ့သို့ ဤခန္ဓာသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည်လည်း အနာဂတ်တစ်ခွင်လုံး၌ အလုံးစုံသောသတ္တဝါတို့၏ ပြင်းထန်သောအစိတ်ဟူသမျှကိုလည်းကောင်း၊ တခြားတခြားသော ဘေးရန်အမျိုးမျိုးတို့ကိုလည်းကောင်း အချိန်ကာလဒေသမရွေးဘဲ လုံးဝကုန်စင်အောင် မျိုက်တားဖယ်ရှားဖျက်ဆီးနိုင်စွမ်းရှိပါသည်။ မိမိကိုယ်ကို စောင့်ရှောက်ဖို့၊ လုံခြုံစေဖို့၊ ကာကွယ်ဖို့အတွက် ထိုခန္ဓာသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်ကို လေးမြတ်ကိုယ်တော် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါရန် သဒ္ဓါထားကာ နာကြားကြပါကုန်လော။ Sabbādevītājātīnaṃ devamantaṃ kataṃ viya, yannāsīti visaṃ ghoraṃ tesañcāpi parissayaṃ. Anāgacchāmi sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado, mā taṃ apādako hiṃsi, mā taṃ hiṃsi dvipādako, mā taṃ catuppado hiṃsi, mā taṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. သဒ္ဓါကလံ အို သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ မောရသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်၏ သတ္တိဂုဏ်အင်အာနိသင်ကြောင့် ဘုရားလောင်းရွှေဦးတောင်ကို 70 သောမုဆိုးတို့သည် နှစ်ပေါင်း 700 ဟယ်မျဉ်းကြာအောင် ဖမ်းမိဖို့ရာ ကြိုးစားခဲ့ကြပါကုန်သော်လည်း လက်ရဖမ်းယူခြင်းငှာ မတတ်နိုင်ခဲ့ကြပါကုန်။ တရားတပေါင်းအနှောင်ဖွဲ့ ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ် ညှဉ်းဆဲတတ်သော ဘေးရန်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မှ ကာကွယ်စောင့်ရှောက် ချမ်းသာရောက်စေတတ်သော ထူးမြတ်ကဲချွန် တန်ခိုးလျှံ၍ ဗြဟ္မမန္တန်သုတ္တန်သမုတ် ဤမောရသုတ်တရားတော်မြတ်ကို လေးမြတ်စွာ နာယူကြပါကုန်လော။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanesaraṃ. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃso gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā guptā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca taṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā guptā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca taṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. သဒ္ဓါသက်ဝင် သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ အခါတစ်ပါး မြတ်စွာဘုရားသည် ရဟန်းတော်များနှင့်အတူ မဂဓတိုင်း၌ ဒေသစာရီ ကြွရှိခဲ့ရာ၊ တစ်ခုသောအရပ်၌ မီးအကြီးအကျယ် လောင်နေသည်နှင့် ကြုံတွေ့ရပါသည်။ ထိုမီးကြီးကား ဘုရားရှင်ထံ ရောက်မလာဘဲ ဘုရားရှိရာအရပ်မှ ပတ်ပတ်လည် 16 ပေ၊ 176 တင်း ပြောကြဲလောက်သောအရပ်က ရှောင်ကွင်းသွားလေရာ၊ ရဟန်းတော်များက တအံ့တဩ ချီးကျူးပြောဆိုကြသောအခါ၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်က ဤရပ်ကို မီးရှောင်ကွင်းခြင်းမှာ ငါ၏ယခုဘဝ အစွမ်းသတ္တိ မဟုတ်ချေ။ ရှေး ငုမ်းမင်းဖြစ်စဉ်အခါတုန်းက သစ္စာစွမ်းအားကြောင့်သာ ဖြစ်ပါသည်။ ဤအရပ်ကား ကမ္ဘာပတ်လုံး မီးလောင်တော့မည် မဟုတ်တော့ပေ။ ကပ္ပထိတိ တန်ခိုးဗျာဒိတ်ဟာ ဖြစ်ပါသည်ဟု မြတ်စွာဘုရား မိန့်ကြားတော်မူခဲ့ပါသည်။ ဤသို့ ကမ္ဘာတည်သည့်တိုင် မီးလင်းအေးစေနိုင်စွမ်းရှိသော ဝတ္တသုတ်ပရိတ္တရာတော်ကို နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းစွာဖြင့် နာယူကြပါကုန်လော့။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vata jātiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Thīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ manāmahaṃ. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanudayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mesaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramīti. Vattaparittaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုံးပါး ကြည်ညိုလေးစားကြကုန်သော အိုသူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မည့် တဇ္ဈာသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်ကို စိတ်ထဲ အောက်မေ့ရုံမျှဖြင့်ပင် သို့လီ ကောင်းကင်၌ ဖြစ်စေကာမူ မြေပြင်မှာကဲ့သို့ ထောက်တည်ရာ ရနိုင်သည့်အပြင် ဘီလူဘေး၊ ကိုယ်သူဘေးစသော ဘေးဒုက္ခအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်တတ်သောသူတို့၏ အရေအတွက်သည်လည်း အပိုင်းအခြားမရှိ များလှပါသည်သာတည်း။ ကြောက်လန့်ခြင်း၊ နှလုံးသားခုန် ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ ရသေ့မွေးညှင်းထားခြင်းမျှကို သွန်မှလည်း မဖြစ်စေတတ်သော ထိုတဆယ့်သုတ် ပရိတ်တော်မြတ်ကို ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော့။ Yatthānuttaraṇṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālānaṃ yakkhasorādisambhavā, gaṇanā nāsamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sasemārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so peyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so peyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so peyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so peyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave nussarantaṃ, yaṃ pavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အို ရတနာသုံးပါး အားကိုးအားထားဖြင့် နေထိုင်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ အခါတစ်ပါး စတုမဟာရိ နတ်မင်းကြီးလေးယောက်တို့သည် နတ်စစ်သည်များနှင့်တကွ ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဂဇ္ဈဂုတ်တောင်၌ သီတင်းသုံးနေတော်မူသော ဘုရားရှင်ထံ သန်းခေါင်ယံအချိန်၌ ရောက်ရှိလာကြပါသည်။ ဝိသဝံနတ်မင်းကြီးသည် မြတ်စွာဘုရားရှင်အား လျှောက်ထားသည်မှာ၊ မြတ်စွာဘုရား၊ လောက၌ ဘုရားအား ကြည်ညိုသောနတ်ဘီလူး၊ မကြည်ညိုသောနတ်ဘီလူးများ ရှိကြသည်တွင်၊ မကြည်ညိုသောနတ်ဘီလူးများက များပါသည်။ အကြောင်းမှာ အရှင်ဘုရားက ဒုစရိုက်မကောင်းမှု ရှောင်ရန် ဟောကြားတော်မူပါသည်။ သူတို့က ထိုဒုစရိုက်မကောင်းမှုများကို မရှောင်ကြ၊ မကောင်းမှုမှ ရှောင်ကြဉ်ကြရန်လည်း ညွှန်ကြားတော်မူသော အရှင်ဘုရားတရားစကားကိုလည်း မကြိုက်မနှစ်သက်ကြပါ။ သောပါသောကြောင့် ထိုသူတို့သည် အရှင်ဘုရားကို မလိုလားမနှစ်သက်ကြပါကုန်။ သို့အောက် ခြုံကြား အစွန်ဖျားကျသော များ၌ ရဟန်း၊ ရဟန်းမ၊ ဥပါဒက၊ ဥပါတိကာတို့ နေထိုင်ကြကာ၊ ထိုအရပ်မှာ သာသနာကို မကြည်ညိုကြသော နတ်ဘီလူးများ ရှိနေကြပါ၍၊ ထိုသူတို့ ကြည်ညိုကြစေရန် ဤအာဒာဏာတိယမည်သော အကာအကွယ်အစောင့်အရှောက်ကို ခံယူတော်မူပါ။ ဤသို့ မြတ်စွာဘုရားအား လျှောက်ထားသည်တွင်၊ မြတ်စွာဘုရားကလည်း လက်ခံတော်မူပြီး အရှင်အာနန္ဒာမထေရ်အား ပြန်လည်ဟောကြားပေးသတော်မူခဲ့ပါသည်။ ထိုသို့ နတ်ဘီလူးတို့ ကြည်ညိုကြ၍၊ အကာအကွယ်အစောင့်အရှောက်ကို ပေးစွမ်းနိုင်သော အာဒာဏာတိယသုတ် ပရိတ္တရာတော်မြတ်ကို ယုံကြည်လေးစားစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ Apasannāhi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi janēhi sadā kibbisakāribhi, parissannaṃ satasannaṃ ahiṃsāya saguttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, tigissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantīti parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaṭṭhiṃsa lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmaṃ pabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahatā ca saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyaparittaṃ niṭṭhitaṃ. စိတ်ထားပျော့ပျောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့၊ ဤအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်ကြောင့် သားမဖွားနိုင်သော အမျိုးသမီးတစ်ယောက်ကို သစ္စာဆိုရန် မြတ်စွာဘုရားရှင် သင်ပေးရာမှ သစ္စာဆိုသဖြင့် ထိုအမျိုးသမီး၏ ကိုယ်ဝန်မှာ လွယ်ကူစွာ ဖွားမြင်လာရပါသည်။ မဟာပရိတ်တော်၌ ဖြစ်သော ဤအင်္ဂုလိမာလသုတ်သည် သားဖွားစေခြင်းသာမက အခြားရောဂါတို့ကိုလည်း ပျောက်ကင်းစေတတ်ပါသည်။ ထို့ပြင် အင်္ဂုလိမာလသုတ် ရွတ်ဖတ်သူ၏ ထိုင်ရာခုံ ဆေးရည်သည်ပင် ဘေးရန်မျိုးစုံကို ကင်းပျောက်စေနိုင်စွမ်းသတ္တိရှိပါသည်။ ကမ္ဘာဆုံးသည့်တိုင် တန်ခိုးမပျက် စွမ်းအားထက်သော ဤအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်မြတ်ကို သဒ္ဓါတရားဖြင့် နာကြားကြပါကုန်လော့။ Balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. သော ထိ နာဂဗဝုဋ္ဌာနာ ယိဉ္စ သာတေယိ တိ တင်္ခဏီ thīrasaṅgulimālassa lokanathena bhāsitaṃ kapitthayaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasāti. Aṅgulimālaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အို သဒ္ဓါသက်ဝင် သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဘောဇဉ်တရား ခုနစ်ပါးတို့သည် ပဋိသန္ဓေနေခြင်း၊ အိုခြင်း၊ နာခြင်း၊ သေခြင်းမရှိသော ဘေးကင်းရာ နိဗ္ဗာန်သို့ ဧကန်ရောက်စေနိုင်သော တရားများဖြစ်ပါသည်။ ထိုမှတပါး သံသရာ၌ ကျင်လည်ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းဟူသမျှတို့ကိုလည်း ပျောက်ကင်းစေတတ်စွမ်းရှိပါသည်။ ရောဂါပျောက်ကင်းရေးဝယ် ဆေးသဖွယ်လည်းဖြစ်၊ အန္တရာယ်ကင်းဝေးရေးဝယ် မန္တန်သဖွယ်လည်းဖြစ်သော ဤဘောဇဉ်သုတ် ပရိတ်တော်မြတ်ကို သဒ္ဓါတရားဖြင့် ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါအံ့။ ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenaṃ pamaddane, bujjhitvā yesime sattā tibhavamuttāṃ gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca mahāmantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadāti. Bojjhaṅgaparittaṃ niṭṭhitaṃ. မင်္ဂလာကောင်းကျိုးစီးပွား လိုလားကြကုန်သော သဒ္ဓါပညာရှင်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၊ တိုးတက်ကြီးပွားခြင်းကို အလိုရှိကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့သည် မနက်တိုင်း မနက်တိုင်း ရွတ်ဖတ်နာယူသင့်သော ပုပ္ပန္နသုတ္တံ ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရိုသေစွာ နာယူကြပါသည်။ ပုပ္ပန္နသုတ် အစီအမံအတိုင်း လိုက်နာကျင့်သုံးလေ ကျင့်သုံးကြပါသည်။ ပုပ္ပန္နသုတ္တံ တရားတော်မြတ်သည် ကောင်းကျိုးပွား၍ ချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်စေနိုင်သည့်အပြင် တိုးတက်စည်ကားကြီးပွားကြကာ ဆွေမျိုးညာတကာ အားလုံးတို့နှင့်တကွ အနာရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ ချမ်းသာသုခသို့ ရောက်စေတတ်သော တရားလည်းဖြစ်ပါသည်။ ဤပုပ္ပန္နသုတ္တံ တရားတော်မြတ်ကို ရိုသေလေးစားစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhīti. Pubbabhaṇapparittaṃ niṭṭhitaṃ. ဣဒၣ်ဝါ အီလုပြေလုရွာ၌၎င်း၊ ဟူရံဝါ နဂါးပြေကလုန်ပြေ စသည်၌၎င်း၊ စဂ္ဂေသုဝါ နတ်ပြည် ဗြဟ္မာပြည်တို့၌၎င်း၊ စဂ္ဂေသုဝါ မဟာပုညဝံ ဂုဏ်တခွန်ကြောင့် ပူဇော်လျက်သည့် နတ်ပြည် ရာဇာတို့၌၎င်း၊ ဝိတ္တံ ပီတိအစွမ်း သီထိခွန်သို့ အခွင့် ထပ်ထပ် နှစ်သက်ခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော၊ ပဏီတံ ဖိုးနဂါး ထိတ်တံ လှသဖြင့် မြတ်လှစွာသော၊ ယံကိဉ္စိ ရှိသမျှ ဥဿုံ အလုံးစုံသော ယံ ရတနံ ကလင် လောကီရတနာ ဖြာဖြာသည် အတ္တိ ထင်ရှား မသွေ ရှိခါ ရှိ၏။ တထာဂတေန ငါတို့ ဆရာ မြတ်စွာဘုရားနှင့် သမံ တူညီမျှသော နံ ရတနံ ထို လောကီရတနာ ဖြာဖြာသည် နာ နော အတ္ထိ အချင်း မရှိပါချေ။ ဗုဒ္ဓေ ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာ သိမြင် ဘုရားရှင်၏ ဣဒမ္ပိ ရတနံ အယမ္ပိ ရတနဘာဝော ဤ လောကီရတနာ ဖြာဖြာ တို့ထက် ကဲ့သာ လွန်မြတ် ချီးမွမ်း အပ်သည် အဖြစ် သည် ပဏီတံ ပဏီသော ပစ္စုပ္ပန် နှင့် သံသရာ နှစ်ဖြာ ကောင်းကျိုး တိုးထက် တိုးအောင် မြတ်နိုးဖွယ်ရာ ကိုးကွယ်ရာအစိတ် ဗုဒ္ဓရတနာတော်ကြီး ဖြစ်ပါပြီ။ Etena tissena ဤသို့ မဖောက်မပြန် အမှန်ကိုသာ ပြောဆိုရသော ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ သက်ရှိများစွာ သတ္တဝါတို့အား suvatthi ဘေးရန်ကုန်ကင်း ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Idha vā ဤလူပြည်လူရွာ၌၎င်း၊ huraṃ vā နဂါးပြည် ဂဠုန်ပြည် စသည်၌၎င်း၊ saggesu vā နတ်ပြည် ဗြဟ္မာပြည်တို့၌၎င်း၊ saggesu vā mahāpuññavaṃ ဂုဏ်တခွန်ကြောင့် ဘုံစွမ်းလျက် တည်နတ်ပြည် ရပ်ရပ်တို့၌၎င်း၊ vittaṃ ပီတိအစွမ်း ရှိထီကွန်းသော စွမ်းရည်ထိုက်တာ နှစ်သက်ခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော paṇītaṃ ဘုနဂါ ထိတ်တန့်လှသဖြင့် မြတ်လှစွာသော yaṃ kiñci ရှိသမျှ ဥဒ္ဒံ အလုံးစုံသော yaṃ ratanaṃ အကျင့်လောကီရတနာ ဖျာဖျာသည် atthi ထင်ရှားမသွေ ရှိကားရှိ။ Tathāgatena ဗုဒ္ဓဟောကြား ကိုးပါးသော လောကုတ္တရာတရားနှင့် သမတူညီမျှသော naṃ ratanaṃ ထိုလောကီရတနာ ဖျာဖျာသည် na no atthi အချင်းမရှိပါချေ။ Dhamme ဓမ္မသာ ဗုဒ္ဓမြတ်ဖို့ ကိုးပါးသော လောကုတ္တရာတရားတော်မြတ်၏ idampi ratanaṃ ayampi ratanabhāvo ဤလောကီရတနာ ဖျာဖျာတို့ထက် ကဲ့သာလွန်မြတ် ချီးမွမ်းအပ်သည် အဖြစ်သည် paṇītaṃ ပဏီသော ပစ္စုပ္ပန်နှင့် သံသရာနှစ်ဖြာ ကောင်းကျိုး တိုးထက်တိုးအောင် မြတ်နိုးဖွယ်ရာ ကိုးကွယ်ရာအစိတ် ဓမ္မရတနာတော်ကြီး ဖြစ်ပါပြီ။ Etena tissena ဤသို့ မဖောက်မပြန် အမှန်ကိုသာ ပြောဆိုရသော ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ သက်ရှိများစွာ သတ္တဝါတို့အား suvatthi ဘေးရန်ကုန်ကင်း ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Idha vā ဤလူပြည်လူရွာ၌၎င်း၊ huraṃ vā နဂါးပြည် ဂဠုန်ပြည် စသည်၌၎င်း၊ saggesu vā နတ်ပြည် ဗြဟ္မာပြည်တို့၌၎င်း၊ saggesu vā mahāpuññavaṃ ဂုဏ်တခွန်ကြောင့် ဘုံစွမ်းလျက် တည်နတ်ပြည် ရပ်ရပ်တို့၌၎င်း၊ vittaṃ ပီတိအစွမ်း ရှိထီကွန်းသော စွမ်းရည်ထိုက်တာ နှစ်သက်ခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော paṇītaṃ ဘုနဂါ ထိတ်တန့်လှသဖြင့် မြတ်လှစွာသော yaṃ kiñci ရှိသမျှ ဥဒ္ဒံ အလုံးစုံသော yaṃ ratanaṃ အကျင့်လောကီရတနာ ဖျာဖျာသည် atthi ထင်ရှားမသွေ ရှိကားရှိ။ Tathāgatena အရိယာဇာတ် သံဃာတော်မြတ်နှင့် သမတူညီမျှသော naṃ ratanaṃ ထိုလောကီရတနာ ဖျာဖျာသည် na no atthi အချင်းမရှိပါချေ။ Saṅghe သံဃဿ အရိယာဇာတ် သံဃာတော်မြတ်၏ idampi ratanaṃ ayampi ratanabhāvo ဤလောကီရတနာ ဖျာဖျာတို့ထက် ကဲ့သာလွန်မြတ် ချီးမွမ်းအပ်သည် အဖြစ်သည် paṇītaṃ ပဏီသော ပစ္စုပ္ပန်နှင့် သံသရာနှစ်ဖြာ ကောင်းကျိုး တိုးထက်တိုးအောင် မြတ်နိုးဖွယ်ရာ ကိုးကွယ်ရာအစိတ် သံဃာရတနာတော်ကြီး ဖြစ်ပါပြီ။ Etena tissena ဤသို့ မဖောက်မပြန် အမှန်ကိုသာ ပြောဆိုရသော ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ သက်ရှိများစွာ သတ္တဝါတို့အား suvatthi ဘေးရန်ကုန်ကင်း ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းစသော မင်္ဂလာအစည်းအပွားသည် hotu bhavatu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။